Anei nei yo, iji jong yo di chu la. Hichu phatna nei sa ham? Achu phatna hilou. Na ji na yo ding, ju mana. Ju atha kigo di chu la. Atha. Mosi na. Mosi na kha ham? Mosi chu ka loipa chu. Ka loipa. Ni kiba chu nu no no. Ka loipa. Hello, sopite ho, tuni nikho hi content chom bele na vet diu ahin ka YouTube a. Lai hin Pa Satkam atouvin, lai hin Pa Choilou aumin. Pa Satkam hin ju kiti hi aphat lou dan ahin sei ding ahin. Ina ngaitha diu, chu jou teng chule aloipan ahin lah tan ding, aphat dan. Ju kiti hi aphat dan ahin sei ding ahin na. Hiche ina ngai diu, anui thei thei na nui diu, apha lai sei don la, apha la ngai kila diu, asei khel ma ina ngai tam masat diu kahung tauve. Tuhin Pa Satkam chu phat ipi tauve. Pan o le pa. Chomna sei jong ni chu na. Nge, bol ta. Ju hi aphat hat ta khe ve. As. Ju phat lou ja. Ipi phat lou? No, ju chana hi. Ga tu ni nau ju hi ki nge du. Nge la. De. I pham, ju chana ju na don don jong nau. Ju don ya mi yo si ti gam ta. Ti ke gam ta, i ta ju a yo ta lou, no ta wa gam ta i pham. Ju a phai ti ngam kam ju pha sa. Na yo yo na soi chu la. Ki, bo so lou de. Khatvei dia na hung a. Ju aphat lou ne na. Aphat lou dan ne na ji na na lu pi nom ta lou pi ti dau. Aphat na bo. Khatvei dia na hung a na. Na lou ni na da ne na na ta ta. Ada la lou chu na. Ada la lou wa nga na lu pi che ta lou pi chu. Camera ve. Nam se ta chu. Nang chu na da la chu la. Ada la ya chu ya da la chu la. A chu chu pha sa ha. Chu chu don di tang o. Kidon di lou chu. Nga dok ve di. A chu khatvei nia na hung a na. Khatvei nia se tang. Ka lunghang doh di chu. As, na lunghang le ni. As, ju don hi. Ju don lou di. Ju don a mi thi lou di. Ki ham thi. Ka comment pollution hi no. As, tua i don kit ding. Te ka don lou di. As, na don lou ni na lua ka. Na nu ba don tang, na da hai tang. Te ju don lou di. Nu na pa ki siam tha ko kai da chu. Siam tha lou di. Siam tha kiti hu ne thi lou. Tua i na. Tua na ti lou di, na um lou di. Na um lou. Nga jeng di. Tia na, khatvei le na hung a Bible thu na soi na. Ka sei chu. Ju don a mi thi lou ding. Aphat pa ju don hi pha pen e, gilas. Ama sanga thi thei chu. As. Ju don je lou in, Pakai Jesu in ka siam. Ka sei da. Pakai Jesu chu ju, pi a na ni, ju thu, a ju thu a pi a don lou chu la. Ju thu chu la, ki ju kha he la. A thu lou chu la. A kha ni ju ham ni. Kha chu Pakai Jesu chu. Pakai Jesu ju kha a thu du a dei, a du. Pi a pi a wa a don lou chu, nang ju thu. A thu thu ti a na. Tia chu, i vet tang o tunia jong. Khot lai ta ka kon vai so na la khot thei jong. Tunia jong vet tang o, a thu e tia hung pu lou chu. Pakai Jesu na du lou chu, i o i du. Ju hi, nga nang na, i siam tha tha. Ju don hi phat dan chu na. Sei da. Ju don lou le bu jong ne thei lou. A lum jong i lum thei lou. Na. A sum jong i koi a ka na lou. Ju don le chu phatchom mai chu la. Sei da. A chu chu ju don lou le na. I ji ni toh kihou nom lou, loi le pai jong kihou nom lou. A chu chu, ka ti chu la. I nei le le jong, a nei nei yo, i ji jong yo di chu la. Hichu phatna nei sa ham? A chu phatna hilou. Na ji na yo ding, ju mana. Ju a tha kigo di chu la. A tha hula na mu ding. Phone ka bol le. Phone le ki tabang. Phone ka bol le chu phone. Phone, ju mana tin chai ta chu. As. Sia nga chu ju hi nga di. Na. I ji wo. Sin suni, i ji sa kol sa di. Ka ji nu khu 10,000 a na dei ham? Na ju, ban dan. Na ju ki hin tam ju man ding a. As, khat a ka ju ki nang koma ju ki ding thum dia ka ju. Ji a phat lou na ju. A phat lou lou chu phatna um chu la. Ju don phatchom na khat jong khe lou lai tu ni chana. As. Ai le, chi ja ju don ho hi a phat lou le, a don ding ham? A phat lou lou, a ngol di wa don hi. Chi lou lou lou, nang thil vang. A de, ni la nang don ta lou ding o. Chi pham ka ti chu. Ko man tung son ho. Ju don phat ji hi na, na het lou si. Bu jong i ne thei. Bu hu, ju don lou hon a du che. A, koi a bu, ju don lou hon bu du che. Ju lou yang ko na mi dong cho ti cho. Na se pa chen ka het lou la ha ne ke. Ju jong kon na hi na. Tia Calvary a pat a hung kon. Calvary a. Oh, Jerusalem a pat a hung kon. Jerusalem chu koi sim ham? As, ti chu. I Pathen ni. Chuan kana gong ka lu kei sim. Chol jong chu Jesu na sim chu lua. Chol Jesu sim he. Oh. Ama pe lou le i mu ding ham? Chun hung kon ka sei doh pi ta. Leiset chunga hi chol chu Jesu na sem hilou am. Thing thupi, thing thupi a hung kisem chu. Thing thupi a pa. Chol kisem dan ni ham. Tua jang lu ti ho thing thupi. Jang lu ti ho chol. Abi bo ma ni ki a thing thupi hung kia ta hung kisem pa ni ki he. Thing thupi lou. Pakai Jesun Pathen in asem lou le chu. Ei, ko ke imu ding. Pathen asem mo chu asem le. Chol sem lou le, jang ni kiti sem lou le, koi le imu ding. Ka sei ta chu la. As, nang mi ngol le chu. Nang mi ngol. Nang ngol la na ko ti do ta. Mi du da lou ta nang chu. A phat, ju don phat chu number one na. Ju don le, i chu kichu ta lou. Na, khat na, na. Ani na, i po kichu. Na. Abana i chate musit. Na. Le lang sim thei ta lou. Kita vai hata. Oh. Inge sun sun ju don ding po kichu. Na. Oh, oh. Iya ke chu ka nga ta chu. Iya ka ko ma ki tu hun ka ti. Na, kei soi. Ka ko tun ti na mo ni ni tai ta. Kei a na. Ju don phat ji chu. Kei ka ji ho. A phat lou dan hoi ta. A phat ji ju ka don na na. Na ka tong a ka ji ho khu matric, matric pass na. Chule bu le ne jong chu ka hol pi. Tu chana hi pa ju don hin ati lou chu. Ka ji nu jong ati lou chu. Ka kijep lou. Ka ju man ding chu bank a ka la, ka la ahi. Bank a? Oh. Nani ju si na ju chai ta chu. Ka kom na si so ni no. Ka ju chai lou le. Ju ding i chu la, chi jong chu ju ding ipi a, i dam sunga na koi a ipi kan ding. Nang jong na ju ding chu la. Bu pia ju lou di. A bu pe lou chu la, ki ju di chu la. Jingkah a thil po doh di lou. A phatchom lou dan. A phatchom. Point nga hung sei nang, nang point nga phatchom dan hung sei o. Si sa nga. Pa no nang. Point khat tin nang. Ju don phatchom lou number one. Na. Ju don le, na. Kingol. Mi ni ja ta lou. Na. Khat. Ani na ding na. In chen a su kha. Na. Ingol te le i cha to ki na. Na. Ni a thum na. I cha ten ve ton tha i koi ta lou. Na. Asim ni da, apha di da, pha thei lou. Thum. Ali na na. In chen hung kipat thei lou na hi, mi pa ju don ni ju, in chen su bu na. Ama na Pathen he ta lou. Gam na ha, na. Number 4 kikah, ju adon. Hi a tu tara bu he ki. Tuin, hapa petai na men chu. Amin petai. Amin jong ke, kim man. Ke amin jong ke. Pa Choilou. Pa Choilou hin aphatchom dan point nga in sei de, point khat pan ta. Akhatna chu na, ju hi na, ahon ho jong icho lou le, idon lou le, hon thei talou ding, mi genthei panpi. Jesu mi nga na. Na, ani na ju, ilup thei lou na, bu jong ine thei lou. Na, athumna chu ju don lou le chu, imacha gel thei lou. Ju don le chu chin wa an tin na. Chu chu athumna na. Sei ta, sei ta, point. Chu alina chu na, ju don lou le chu, hin numei tobanga ki um. I jong kilungset talou. Ju don le chu ki jong kilungset. Ngana. Angana chu, na. Ju don lou le na. Imacha kihet talou. Kilup, kilup, kilup jing. Ju don le chu na jong itong thei na. Apa, ipi tin don dam le kipan o. Ha? Apon ban chu answer ga pi o. Ju don le lu ku ipi ni e go ko. Achu, ane ding chu, taona nei a. Taona nei a. Jesu nei pe chu la. Jesu na pe lou. Jesu koima chu. Kei, khatvei nia jong taona kane, Pakai Jesu ne ding kanei te, vana pat a bora chu, bora khat chu, an mi khatvei, ape a, nangin na su chava jong chu kun na pe pe dam. As, ape lou le ipi ne ding ham. Kam dan hi. Ju ka kom a sei sei ka kom. Aphat. Ka thei nom talou. Ai. Ko jong ka kom a ka tohsah nom lou tai. Kei taona kanei a na, Jesu chun na. Iti ta ni ham. Chu lou, an chang ne lou ham tia, vana pat a, gui a, chu na bora khat chu koi. Me, ne lou, iti le hung koi. Iti chu, ju don lou chu. Iti chu pe lou di chu. Ju don lou ho pe lou. Koi, a le ju don lou ho koi pe na he tam. Kei pe. Kei chu ju don kei hang pe. Isi a ko ni pe chu ke. Sa po ei pe na. Kei sa chu Mosi na. Mosi ne kha ha. Mosi chu ka loipa. Ka loipa. Ni ki ba chim ni no no. Ka loipa phone ka bol. Ka loipa David. Nga na. Israel na pu lai chu. David ko ka loipa e, ko tha se ni ko a ten se ni pa ho ka loipa. Ti chu Israel ho chu na. Tui a dei le, sa dei le, ti to banga i ho chu Israel. Ka loipa du. Chuan, ka sin do chu. David to. As, na loipa chu mi du da lo chu. Iti la Israel a mi du da lo ho chu. Mosi to nang to ipi a na kivop ding. Ei yo ka loipa. Phone ka bol bol ni chu da. Chuan ka sin do. Jesse jong chu, Jesu Christa jong chu phone ka bol a na. A pa yo chu na don le don tang. Don lo mi pha lo, don lo mi pha ti chu. Ni na hel lo. Hoi lai a kisun ham ka mu kha di lai de. Hoi. Bible a. As. Bible a serial to ta sun. Chapter. Chapter. John chapter 1 a chu vet tang. Ani na hoi pe sia. Ipi ani na sun. Judon, mi to ai ju. Sia ni thore. Don ho ti lo chu, mi du da lo. Mi du da lo ti ti ti. Gucha ho. Na. Chuan se ni pang pati. Se ke tu se. Gucha ho na. Chuan se pang pati se pata. A chu, aji kikhen ho. Choi vanram kai lo di gucha ho. Aji kikhen ho to hi vanram kai lo di ti. Aji alupi mai mai la nga. Ho che ho ko chuan siam chuan phang. Tai e, Jesu thu ka hi a na. Tua hi ji nei lo ho vang hi Jesu na dei lo chu. Aji uma alup khom lo chu na. Bible chuan si man chi ne ti na ti na. Chu ka ti chu loi khat ni pu tang o ken ji ho sa ngai ka ti. Loi, loi ni. Loi ti ti khu. Oh. 40000, 30000, 10000. Bible loi ti khu ipi ti ham ka ti chu. Loi kha ti ham le. Bible loi ti lo, ipi ti sak, sak. Bo ti ding, ipi pa loi ham, a loi nu khu loi ti ham a le, hui o khu loi ham. Loi, loi nu, loi. Hui o ti lin jo. Loi ti lin jo, ti la. A je loi ti tam la. A ti chu va khu je tu ni a. Lou kai sa yeng chu. A lou kai sa lo yeng. Mat khum na di chu la. Ipi man na khum go. Ji na dei ta lo mo? Ji. Nang. Pathen son a ji ipi. Itai. Ai le. Chan chu entertainment na vera tavin. In, ijakai chu anop na ila tu ka tahsan in. Tuna pa na khat na sei nom ma le YouTube na ve ho jouse chunga. Ka hot kam ni ga sei yo. Iti chu phat lo dan kan sei. Kei chu a phai ya tu ai ka don kit ding. Ka inun, ju mai kei si ju don lo a in na hung lo di tia na. An ve jousen ju don phat lo dan vang hoi ta kan sei kit nei di chun. Ju jousen hoi ta na gia nang ju don chu si na hoi ta. Ka dui pen he, ka kipah e. Sopite ho, tua ka video sung uva chu che atah tah ka man u ahipon, tui ahi ti chu kan phong doh e, tui ahi. Hei sile khat chu la di ka. Os. Kipah uve. Chen chu tahen. I vang u phat le next episode in vet kit diu ho. Mani a kham ahipoi, apa teni. Bye bye, ka bol no. Bye bye. Bye bye. Apa nang introduction na kibol nai lou chu. Kei ka min ahi le chi hi, ati chi chi nam ka hi ti khat ga sei o. Chi kei ka min chu, ka min chu Choilou, ka nam chu Hmar. Ama hi Kipgen. Nang a sei apa. Kei hi. Ka nom na jong sei na nong kipat na jong. Hichi langa mi tu ta lou no do. Kei kom na hi. Lung kama sung, kei sung dang um kahin, a su ya tu ma tua, i kei bang um kahin, kei kamin, a lung, mi tu SK Kipgen Satkam kahi, Satkam Kipgen, kahi. Le, S Kipgen na, Satkam Kipgen, Pa Satkam Kipgen. Ama hi khankhoi tah jong hin, aloipa jong mi sunom mama hi ding ka tahsan e, chen chu tahen. Bye bye. Bye bye. Bye bye.